Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 25, һарын литэ 28, нима. Хүхэ морин үдэр дүрбэн ногоон мэнгэтэй, модондо һуудалтай. Энэ үдэр эдеэ хубсаһа хунар абахада, үргэл хэхэдэ, буян хэхэдэ, наймаада, нюуса хэлсээ баталхада, найр наада хэхэдэ, гоёолто зүүхэдэ, нүхэрые бэдэрхэдэ, арад зонтой, гүрэнтэй хэлсээ баталхада, эм хэхэдэ, сэрэгэй хэрэгтэ, галтай холбоотой ажалда, зураашанай ажалда, хэшэгэй далга абахада һайн. Шэнэ гэр абахада, буу худха хэхэдэ, хэрэлдээ гаргахада, адуу һургахада, мори урилдаанда хабаадалсахада, газар таряанай ажалда, модо тарихада муу. Үһэ абахада муу, хэлэ аман гараха. Харгы замда гарахада муу. Луу жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо зохистой байха. Бэе энхэлэр орон дэлхэй дээрэ һайн һуухатнай болтогой. Баяртай.